Informa ba Prezidente da Repúblika, ho Primeiru-Ministru, ho Prezidente Tribunál de Rekursu, ho membru do governu sira, espozisaun ida-ne'e mai husi 12 servisus administrasaun, inklui mós administrasaun de Ataúro. Espozisaun ida-ne'e atu hato'o ba públiku durante mandatu tinan ida resin, saida maka autoridade munisipál sira dezenvolve ho servisu 19 ne'ebé governu sentrál entrega ba sira. Delegasaun territoriál ne'ebé iha, hetan mós apoiu husi liñas ministeriais sira ne'ebé hanaran Grupu Tékniku Permanente ba Prosesu Desentralizasaun no Podér Lokál. Iha ministériu balun, iha akordu interorgániku iha tiha ona, para bele fó nafatin asisténsia téknika. Ministériu balun ita dezenvolve hela, nune'e atu kumpre rezolusaun do governu 2027, ita sei iha primeirus munisípius. Avaliasaun dezempeñu 2024 hala'o tiha ona, entrega tiha ona ba munisípiu sira, para sira bele halo aranju ka reajustamentu delegasaun ne'ebé ita fó ba sira. Espozisaun ne'e hahú ohin sei remata iha 20 de maio. Marka mós prezensa iha ne'e Ministériu Komérsiu Indústria, iha 150 tendas, iha espozisaun ba artezanatu sira, iha mós espozisaun ba kulináriu tradisionál. Espozisaun autoridade sira, sira sei aprezenta sira-nia servisu, i sira aprezenta mós kulinária sira-nia fatin. Ho sira-nia naran ha'u konvida membru do governu sira, Prezidente da Repúblika, Prezidente Tribunál de Rekursu, konvidadu sira. Orsida ita vizita stand sira-ne'e, sira sei oferese sira-nia kulinária tradisionál. Nune'e atividade sira ita halo karik, munisípiu bele partisipa iha ne'e. Agradese mós ba liñas ministeriais sira, Ministério das Obras Públicas, Ministériu MPA, Defeza, ho Ministériu Interiór, ho Ministériu sira seluk-seluk ne'ebé fó apoiu ba realiza serimónia ida-ne'e. Atu informa mós ba ita-boot sira, iha mós kompetisaun múzika tradisionál ho dansa tradisionál. Sira ne'ebé orsida Sekretaria do Estadu Arte no Kultura sei halo avaliasaun ba sira-nia performance, sira-ne'e mak ita sei prepara ba 28 de novembro. Stand ba munisípiu sira mós sei hetan avaliasaun. Sira ne'ebé bem preparadu, bem aprezentadu, sei hetan mós prémiu i bele fasilita sira iha avaliasoens kondisoens mínimu. Ba konvidadu sira, ba se iha buat ruma la monu ba ita-boot sira-nia laran, ha'u lori ministériu ho autoridade sira-nia tomak nia naran atu deskulpa i agradese ita atu akompaña espozisaun de governasaun. Obrigadu barak, boa tarde. I ha'u konvida kedas Sua Exelénsia Prezidente da Repúblika atu mai fó nia diskursu ba abertura. Ita hotu bele basa liman maka'as de'it mai ba Prezidente Komisaun, Señór Ministru Kemal Kabad. Tuir fali mai sira ona hamutuk diskursu husi Sua Exelénsia Prezidente da Repúblika, Señór Doutór José Ramos Horta. Iha biban ne'e mós nia diskursu, ita-nia Sua Exelénsia Prezidente da Repúblika sei halo abertura ba iha espozisaun ba dezenvolvimentu governasaun lokál, iha dia 15 de maio de 2025, ne'ebé ke sei hala'o durante 5 dias até dia 20 de maio de 2025. Maun boot Primeiru-Ministru, maun boot Prezidente Tribunál Rekursu, membrus do governu, deputadus, prezidentes munisípius, autoridade sira hotu munisípiu, xefe suku, xefe aldeia, uluk-na'in, obrigadu imi-nia konvite ba prezidente mai iha ne'e. Ha'u, klaru, tinan sira-nia laran, uluk nu'udar eis-prezidente, depois agora nu'udar prezidente, ha'u bá munisípiu barak, subdistritu, suku, aldeia, ita haree duni, sente duni ke iha nesesidade ba desentralizasaun, maibé neineik, neineik, ho prudénsia, devolve, ne'e, autoridade finanseira ba munisípiu sira. I buat ne'ebé tuir planu governu nian. Ita haree mellorias, mellorias ne'ebé iha, depende ba kualidade, dedikasaun hosi autoridade lokál, autoridade munisípiu. I loron ida-ne'e, loron ne'ebé aproxima, 20 de maio, ha'u mós agradese ba governu, ba Ministériu Estatál, ne'ebé halo inisiativa ida-ne'e, ohin iha ne'e, bá hatudu ba ita haree progresu saida, rekomendasaun saida mak bele hadi'a liután podér lokál i dezenvolvimentu lokál. Ita haree ne'e, ho banner ne'e, hatete, hametin pás no dezenvolvimentu, ne'e loos duni. Ho dame ne'ebé Timor-Leste hetan tinan sira-nia laran ona, ita haree dezenvolvimentu mós la'o. I estranjeiru sira ne'ebé uluk iha ne'e 20 anos liubá, 10 anos liubá, iha servisu oioin, médiu jornalista estranjeiru sira uluk mai, sira fila mai, ko'alia ho ha'u, sira hotu-hotu la ida ke la hatete, sira admira progresus boot ke Timor-Leste halo desde 20 anos, 10 anos mai ne'e. Sé mak la haree, tanba lakohi haree. Sé mak la rekoñese, tanba lakohi duni rekoñese. Mas sé maka hanesan independente liu, neutrál, vizitante sira ne'ebé mai husi liur, sira uluk servisu iha ne'e, sira fila mai, sira hakfodak, sira kontente, sira kompara ho tinan 10 liubá, kompara ho tinan 20 liubá. Iha área hotu-hotu. Maibé iha mós barak liután atu halo nafatin, i ne'e, nune'e duni. Ita-nia kritériu ba tama ASEAN iha hitu, ke ASEAN fó ba ita. Neen, lideransa, expert sira ASEAN hatete Timor kumpre ona, realiza, implementa. Kritériu hitu, neen halo ona. Sétimu kritériu sira hatete, iha inglés hatete ongoing. Ongoing signifika kontinua. I ne'e loos duni, tanba iha dezenvolvimentu, iha infraestrutura, ó labele halo buat hotu-hotu ohin, aban la iha ona, la. Mezmu ke ita aumenta tan infraestrutura, dezenvolvimentu, ne'e sei kontinua. Ne'e mak liafuan inglés hatete ongoing, ne'e nune'e duni prosesu ida normál, iha kualkér país, iha kualkér estadu. Mak ne'e ho liafuan badak ne'e, ita loke, inaugura feira ida-ne'e. Obrigadu. Sin, ita hotu agradese ba Sua Exelénsia mensajen, tuirmai konvida Sua Exelénsia Primeiru-Ministru i Prezidente Tribunál Rekursus, ita sei halo abertura. I diretamente konvida Sua Exelénsia Ministru sira atu bele mai akompaña ne'e, Sekretáriu Estadu, i no mós Prezidente Autoridade sira atu bele iha palku nia leten. Diretamente. Kámera ne'e dada la di'ak. Ne'e. Tenke busy. Di'ak, ita hotu-hotu. Di'ak, tanba kestaun de espasu, iha ne'e ita-nia membru do governu sira, no mós prezidente autoridade munisípiu sira sei akompaña husi distánsia. Abertura ne'ebé ke sei dirije Sua Exelénsia Prezidente da Repúblika, hamutuk ho Prezidente do Tribunal de Recurso, no Sua Exelénsia Primeiru-Ministru. Di'ak, ita sura ida, rua, tolu. Ita-nia basa liman maka'as. Hatudu serimónia abertura ofisiál ba Feira Dezenvolvimentu Governasaun Lokál. Ita hahú. Lian, ita hotu basa liman maka'as. Hanesan ohin ita-nia Prezidente Komisaun hatete ona katak feira ida-ne'e sei hahú durante 5 dias, husi dia 15 de maio to'o iha Di'ak, ita-nia basa liman maka'as, ita la'ós diretamente konvida Exelénsias Prezidente Repúblika, Sua Exelénsia Primeiru-Ministru, Prezidente Tribunál Rekursus, ita sei halo vizita ofisiál ida ba iha ita-nia barraka sira. No mós Sua Exelénsia Ministrus, Sekretáriu Estadu sira, Prezidente Autoridade Munisípiu sira, ita sei diretamente konvida atu vizita barrakas husi munisípiu sira i também mós ba husi Ministériu Komérsiu no Indústria. Di'ak, atu hatene mós ba ita hotu, ba partisipante sira ne'ebé ke daudaun iha ne'e, no liu ba ami-nia na'i-ulun sira. Iha ne'e ita haree barraka ne'e iha fileira rua, iha parte ba foho ninian, iha ne'ebá ne'e husi barraka husi kada munisípiu. No mós husi ba parte tasi ninian maka produtu sira husi ministériu ninian. Mamuk liu ne'e mak imi dehan ba dezenvolvimentu. Governu, governu, governu. Dezenvolvimentu governasaun lokál. Baucau sa'e, Ainaro sa'e, só Mangup mak iha nafatin. 48 mil nafatin. Jadi, problema talvez. Sa'e maka'as iha Baucau, Bobonaro, Ainaro. Oi, highlights. Bem-vindo, Sua Excelência Presidente da República, Sua Excelência Primeiro-Ministro, Sua Excelência Presidente do Tribunal de Recurso, bem-vindo, bele mai liu iha stand munisípiu Aileu ninian. Por favor, Sua Excelência, hola fatin, Sua Excelência Presidente. Di'ak, Sua Excelência Presidente da República, Sua Excelência Primeiro-Ministro, nu'udar kultura Aileu ninian, sempre iha lian de bem-vindo hosi Aileu oan sira. Tanba ne'e ami konvida Exelentísima Señora Sekretária Munisípiu, ha'u hela ita-nia jestu amizade ba Sua Excelência Presidente da República. Ha'u só simu husi Likidoe. Husi Likidoe mós kompletu. Husi Likidoe mós kompletu. Ho respeitu, ami konvida Sua Excelência Presidente da República bele simu nia bela ami-nia. Mai ina feto, reprezenta hela ina sira ida hotu, atu bele hela rekordasaun ba Sua Excelência Presidente Tribunál Rekursu. Sekretária Asuntu Sosiál. kompleksu nian, i ne'e ami-nia produtu lokál ne'ebé maka iha Ainaro eziste hira. Inklui mós ami-nia fatuk, fatuk ne'ebé maka iha valór ekonómiku boot tebes, ne'ebé maka ami foti iha Rabilau. Valór ekonómiku tanba fatuk ne'e ne'e, tuir saida mak sira hatete dehan, mármore, mármore nian. Tanba iha mármore nian iha Maubisse anteriormente, kuandu mai iha ami refoila de Maubisse. Silénsiu, silénsiu. Meu. Meu, meu. Simula depois. Iha tinan 2025, tuir kompromisu nonu governu, tinan ba implementasaun desentralizasaun administrativa no prosesuál, polítika governu nian atu reforsa partisipasaun demokratika lokál, garante servisu públiku de kualidade, efisiente, efetivu i atende tomak. Ida-ne'e maka sira Ministériu Administrasaun Estatál kontinua intensifika asisténsia téknika ba servisu munisipál sira, i husi Diresaun Jerál no Nasionál, prosesu desentralizasaun hodi bele preenxe kondisaun mínima atu hakat ba desentralizasaun podér lokál. Judas Haishile mai to'o ne'e. Judas Haishile mai to'o ne'e. Pai, mãe. Boa tarde e bem-vindo ba Sua Excelência Presidente da República, vizita ita-nia stand munisípiu. Basa liman ba ita-nia Presidente da República. Ami mós hakarak ita-nia Primeiru-Ministru bele mai vizita stand munisípiu Dili. Ami konvida Sua Excelência Primeiru-Ministru mós bele vizita stand munisípiu Dili. Rambutan. Siap, Exelénsia Ministru APG. Suatu kita tahu. Oh! Manu nia kini-kini ba la kase. Balansa mamae dala tokorene. Lisensa, Exelénsia Prezidente Repúblika, Exelénsia Primeiru-Ministru, Manai Lata Mai, Lekam Hati, Kam Simu, Kam Teha, Herman Zarteta, Loilaku, Mabala, Gubernur, Makati, Liksa, Daino. Tata loke pai, tata loke nene, simu na perneu, teha na perneu, asu telete, manu te paga. Munisípiu Manatuto, Manatuto, hodi mutu, hodi klape. Um povo e uma comunidade. Manatuto é uma porção do território de Timor-Leste que foi instituída formalmente para representar o governo central no seio da comunidade local. Está localizado no centro do território de Timor-Leste. Cidade de Manatuto vista da montanha de Dom Lima. Lisensa, ai, lisensa. Punya ita, ai, mai, mai. Ita berkeke, salam berkeke. Uni, uni, ata uni. Uni, ata uni. Omu tu lagi tu. Punya sumsum itu, punya sumsum itu. Mai, uni, atu. Kasi udan kula fante, mana udan kula mani fante, kula mani knae, kula bangsa nada, kula bangsa ri, kula bangsa kula wele, kula bangsa sue, radu ida, radu ama, rai ida, rai ama, udan tolu, udan rana, abi sila basi asma, lamana, kasatu, kalata, kasatu, kas. Radu ida, ita ai mai, ita ai mai, kula keke, sala keke. Maibé nia, aninu, nia re, tais, tais dua tiga. Prezidente RT. Nia, ane sampai ina dona kata. Antar ke sana. Ai, lisensa, ai, Primeiru-Ministru.